Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Ito ititimek tinamnama, may sa timek, agpukpukaw, nga ni Apo Isus, umay manen, ag sagana ka asumabet ken kuana, palentigem tindalan na. Manipo dito studio tayo, dito in Loma Linda, California, USA, titimek tinamnama, kumabkablaaw, tida ito yung oras, dito manen ti pagayam iyo, Pastor Vic Ariola III. Sapay kumatad dakay nga nasalunat nga danunan daytoy a programa sa dinuman nga pag-orasan ti lubong nga pagdingdinggan nyo gagaya magyaman kami kadagiti inem mapulo ket lima nga nasyon at dan mga andingay ti programa tayo Timek Tinamnama. Ti programa Timek Tinamnama ipapay kada kayo Our Great Hope Today Ministries, manipo dito in Loma Linda, California, USA. Pangiganmet, ti programa Timek Tinamnama, iti stasyon ti radio, DGHT 77.7 FM, The Voice of the Pacific, Timek ti Pacifico. Kagayam, agyaman kami. Mabalinbing, idanon dito yung programa, kada Domingo, no damat digiti kayat yung nga may kararagan, i-tedyo, i-email yung kada kami, when no, panyo ti messenger, iti Timek Tinamnama International. Pabalinbing, ay kararagan, digito'y nga kidkid daw yung. Panakaramat, iti prayer room, Timek Tinamnama. Dahito iti email me, Timek Tinamnama, ang bidin na dagayay, timektinamnama@gmail.com. Ito kayo timet, magkisinurat, ito ay akidaw. Puso nyo dito ay Timek Tinamnama, P.O. Box 943, Loma Linda, California, 92354, USA. Sabay ko matanda kayo nga dumdumngeg, anyaman nga equipment, no pagdenggan, radyo man, no Facebook live, no at YouTube, kablawan da kayamin kagayam. Ito yung kanito, kay panagdengeg manen, ken panagipaset yu, panagadal ti sao ni Apo Diyos, ito yung aldaw. Kaya titag kararag tayo. O Diyos mi, managayatunay, anyan nga ragsak mi. Kalukiben manen dagiti nasantungan na sasaw. Ragsakan mi launa yapo ti agsukiman. Yaman kami launa iti gundaway. Dan kami dahiti apanawen nga mangkita dagiti bambanag nga kayat mo nga pagnaan mi yakas. Anak, walalaki ken babae ken anak iti dalaw. Ikararag mi ti amin. Pamilya nga agdengdengeg ti tayo. Gyaman kami ti sagot ti panakaagas kadagiti masaksa. Sagot ti panangliwliwa kadagiti agladladingit gaputa nagpasina daga puti patay. Gyaman kami taday na naman mi kini Apo Isus akas nagkuna. Siyak ti panagungar ken ti biyag. Ti mamati uray na matay agbiyag tupay. Apo gyaman kami detang inanam. Si kamit ti makiadda. Mangiite, di kiti kasapulan mi tinaldaw-aldaw. Amok apo nga hamon ti palubos, di kiti agmatalekken ka, at dadantong agpalpalamano di kiti, iburay munto ti bendisyon agaputla. Agpay kadagiti amin nga kakabsan. Ngagtalek, kinagbiag, ti biag ni Apo Isus. Kadagiti apanawen. Luktamon ti puso ken panunot mi, ang panagadal ti daytoy nga oras. Dinawat mida tinapateg anagan na po Jesus. Amen.
have faced the mountains of desperation. You have climbed, you have fought, you have won. But this valley that lies coldly before you casts a shadow you cannot overcome. And just when you thought you had it all together, you knew every verse to get you through. But this time the sorrow broke more than just your heart, and reciting all those verses just won't do. When answers aren't enough, there is Jesus. He's more than just an answer to your prayer, and your heart will find a safe and peaceful refuge. When answers aren't enough, He's there. Instead of asking why did it happen, think of where it can lead you from here. And as your pain is slowly easing, you can find a greater reason to live your life triumphant through the tears. When answers aren't enough, there is Jesus. He's more than just an answer to your prayer, and your heart will find a safe and peaceful refuge. When answers aren't enough, He's there. When answers aren't enough, there is Jesus. He's more than just an answer to your prayer, and your heart will find a safe and peaceful refuge. When answers aren't enough, when answers aren't enough, when answers aren't enough, He is there. Dadal tayo dinapan a programa may papan ti Biblia, ti libro nga mabalin ko ang pagtalkan. Tultuloy tayo garot ti panagadal tayo ti Sagrada Escritura. Dalen tayo ti daytoy nga kanito Santa Biblia, ti surat ni Apo Dios kanya. Anyan nga nagimbag ta at dati surat ni Apo Dios. Tunggal kayem kadumdungeg ti daytoy akan ito. Iji libro ti Salmo 119 versikulo 105. Ibaga na ditoy tinakaskas daaw abanag nga ti Biblia may sa daytoy nga surat ni Apo Dios nga agpaay kanyak a personal. Anya kumati Santa Biblia kanyak. Ti Santa Biblia gagayem
Isu ti pagsilawan kadagiti nakudrep adanda natin. Isu ti dalan nga rebeng tayo apagnaan. Kadagiti nasipnget alubong ti baso. Kunayan na gagayam na iti nga teksto iti Salmo 119 versikulo 105 silaw tinasipnget adiso kastoy ti kayirigan gagayem ti sao ni Apo Dios. Masapul nga suruten tayo dayta nga silaw nasayat ti aramid ko no silaw ti emtenga. Anyan nga nagimbag gagayem ti sao ni Apo Dios. Sao ti Dios ti mangi tudtudu ti dalan iti biyag nga agnanayon. Samulok hamula ka di kayat, ti madaan ti biyag nga agnanayon gayem. Iti libro ti Roma 15 versikulo 4. Ibagana ited na daytoy sa ludsod, babaen ti pananganag tayo daytoy nga teksto, anya kaditi inted ti panagadal ti Biblia kanya. When inted na kanyak tinamnama. Dayta ti rason no apay agsukimat tayo kanagadal ka tayo kadagiti sasaw ni Apo Dios. Namnama. Isu ko tayo timek tinamnama may konektar. Iti dayjay na imbag nga panagadal ti sao ni Apo Dios. Oray adu dagiti bidbiddot ko wenno adu dagiti napait a kapadasak ti naglabas. Tinasantuan nga surat gagayem ited na kadatayo dayta na indaklan nga namnama. Gagayem anya kadi nakagloryaan tinamnama nga inted ti Biblia kanya. Isu tinamnama nga agnanayon na biyag. Biyag o may kanyak babaen ti pamatik kini Apo Isus. Dati pamati tayo kenkwana ket agtalek tayo kadagiti karkari ken sasauna. Pagbiyagan tayo ito, dayta dana iti kinapudno akas tayadal ken amuan tayo ti damdamo indrugi tayo daytoy mapanagadal kakabsa. Isaludsod, anya ti rebengko aramidan iti Santa Biblia. Sipod sika ket adda kagayem agsuksukimat ti sao ni Apo Dios. Anya dagiti rebengko. Anya ti rebengko nga aramidan. Bueno, dagito dagiti nasken nga aramidek no siya ket agsukimat ak ti sao ni Apo Dios. Idilig ko dagiti na espiritual a bambanag iti na espiritual. When anuruten amay nayon ti anuruten. Sang kabasit ditoy, sang kabasit ijay. Dahito iti insao, ti libro ti Isayas, gagayam. Katanyan nga nagimbag nga panunuten tayo. Ano, daman na itinasken na suheto nga mabalin tayo nga adalan nalawag nga ibagana ditoy. Pasapol ano agadal tayo mat adadadya kinaanap kakabsan. Rebeng tayo nga araminan dayta. Umawag ak. Kani Apo Isus ket paidalanak tapno may kanak dati natarnaw nga panaka-interpreter ken panakamo. Umawag ak amang adal ken kastamet dayjay tarigagay ko nga saan nga agsardeng. Siriregta nga mangkali dagiti balitok ti kinapudno ti nasantuan nga surat. Kaya't mabalin ko gagayem nga itunus met na ito'y anga panagbiag ko kadagiti panursuro ni Apo Dios. Alay magak tatay damdamo nga adda nasken nga aramiden tayo nagsukimat tayo ti nasantuan nga surat. Libro iti Isaiah 28 versikulo 10. Orepay di jay umuna nga Korinto 2 versikulo 13.
Na ibagtatayan nga masapol kumang adadajay na ornus kaya na insiriban nga pamayaan nga panagadal ti Biblia. Masapol nga no, agadal ti Biblia, masapol nga kitaan tayo met ni Sudayta. Ti pagnaan nga agturong ti biyanggang nanayon. Ang mga lakit din na dayta adalan tayo ket akas mga gantayo kadagiti daduma mga kasaba iturong na tayo met iti saan nga kinapudno wenno riro. So masapol nga idilig tayo dagiti na espiritu na bambanag iti na espiritu. Ang nurutan amay nayon ti ang nurutan akas ko na ti libro ti Isaiah 8:20. Sangkabasit ditoy, sangkabasit sa jay. Insao ti Biblia kanyak nga dudag iti na duma-duma nga suheto. May papan iti kanta, may papan ti doktrina, may papan iti pamilya, may papan ti panag-asawa, may papan ti edukasyon, may papan ti siyensya. Nagito'y masaklaw amin nga suheto. Pabayin ti panagad-adal tayo tinasantuan nga sura. No kayat ko nga amuen no anya ti kunkuna ni Apo Diyos iti maysa abanag nasken nga digitoy nga suheto matiptipon kadagiti teksto mamang suportar iso nga no ada kinapudno ada teksto nga mga aprobar wenno mangilawlawag no dayta nga adalan tayo ket maysa nga kinapudno nga haan nga palso. Dahito iti plano asurutin tayo kadagito nga panagadal tinasatuan nga surat. Saan na mabangon as itatalged ti maysa doktrina ti maysa wenno dudunay nga teksto. Asapol nga dadagiti teksto nga mang suportar nga dayta iti punto iti kinapudno gagayem. Gagayem ken kakabsat asino iti mangibagnos wenno mangidalan kada tayo ti panagadal tayo inasantuan nga surat. Espiritu Santo. Isu ti mangiturong kada tayo iti panakailawlawag ken kinapudno. Isu ti mangidalan to kada kayo iti amin nga kinapudno. Espiritu Santo gagayam. Anay ngisurat kadagiti mamatu na ipasurat ka dagiti mamadu, isumetlaeng ti mangibagnos ti panaka tarusku dagitoy hang kumaawatan na banag iti Biblia. Iso nga sakbay nga agadal tayo gagayem. Nasken ang agkararag tayo. Masapul ti paydalan gagayem ken kakabsat. Ti rason no apay nga matikaw tayo ket santay maawatan, antay met awaten wano awagan ti tulong ni Apo Diyos. At numadaan tayo ti panakailawlawag. Ngayon ti Espiritu Santo idala na tayo. Masapul nga bigbigan tayo tayo. Masapul nga kidawin tayo iti Diyos. Kaya paidalan tayo ti Espiritu Santo ti tayo panang lukib kadagiti sasao ni Apo Diyos. Ala, at dadadagiti dadakkel ken agkakapateg akarkari ni Apo Diyos. Ngayon nagladingit ka, inton dumteng tiragsakken ka, inton dumteng dagiti saan mo marigatan ken nga mangibaklay nga parparikot. At dadagiti karkar. Nasurok nga 1,000 nga karkari. Lanat tinasantuan nga surat. Anya kaditi aramiden dadagiti akarkari kanya. Muyo at dati Bibliak nga amin digiti karkari ni Apo Diyos ket namarkaan ti nalabaga. Tapno umayen digiti suot ti panagbiag. Umay ti panakapadas ti pamati. Inton loktakon dayta nga Biblia makitak digiti nalinyaan kakabsat. Nalinyaan da iti nalabaga. Ket amok nga datalirinyaak agsipot iso dagita dagiti karkari niya. Anya dagiti banag na makatulong ti panagbiag ko babaen ti panangaramat ko kadagiti karkari ni Apo Dios. Dagitoy akarkari ti sao
mamang tulong ken ka. Isu na ito'y gagayem, iti maysa nga panakairanod ti kina Diyos tapno agbiag akas kayat ni Apo Diyos. Iti day nga wagas iti pag. Ket malisyak met, nagiti bambanag nga suot no yaman nga silo ti kabuso, nagiti gayang ti kabuso nga mangpadas ka. Ket tulungan na tayo digito akarkari ni Apo Diyos nga saan nga agbasol no diket binggentay laeng iti arasaas nga ibaga ni Apo Diyos daytoy ti surutan, daytoy ti dalan nga pagnaam, daytoy ti kinapudno. Moyo ti diablo na nagbasbasol iti damo adda nga mangsulisog uray kadagiti nasasantuan nga tattao. Pasapol nga abaken tayo ti diablo. Diablo nga man nagdakdakas ken digitis. Gayang ited na nga mangpadas kadagiti mamati. Ina santon nga surat. Kas kinunakon adu karkari nga mangtapaya ken ka. Mangted ken ka iti panagtalinaed nga ni kanuman di kanto may saya-saya. Eket adda ka magtalinaid nga si pupudno kini Apo. Kagayem ken kakabsat. Anya kadi ti panagbiag ko. Anya kadi ti iyeg ti sao iti biag ko. Iti libro ti Matthew 4 versikulo 4. Medyo mo na nga Pedro 2 versikulo 2 ibagana. Nga ti panagbiag ko, ti pagbiag ko ti amin na sao ni Apo Dios. Isu dayta ti makatulong kanyak. Dati sao ti Dios inyeg na ti na espirituan nga panagdakkel ko itinaldaw-aldaw. Kakabsat, makaited gayam ti panagdakkel. Iti na espirituan nga panagdakkel tayo tinaldaw-aldaw. Wala, dumteng di kiti bidot ti panagbiag. Kaano aya nga panangaramid ko kadigiti riro ken bidbidot. Basahin tayo di Jewi, Matthew 22, versikulo 29. Agbidutak iti pamati ken aramid ko intunjak ammo dagiti sursurat ken ti panakabalin ni Apo Dios. Nakita yo. Payat yo nga pudno ti pagpagnaan yo no pagsasaadan dagiti panagbiag yo. No may lisi kayo tayo nyaman nga bidot. Ni Apo Dios kumati mangidalan kadatayo dayjay na espirituan. Pagbiag ko ti amin nga sao ni Apo Dios. Mga nakagrero. Wano bidot. Alabit ko na yung tinatay ka ang kanito, Pastor Ariola. Kasano ka di ti panangawat ko ti sao ni Apo Dios. Kasano ka di nga amirisen kan agbalinen nga paset ti Biblia apaseten ti panagbiag ko. Kasano kasansan ti panagadal ko tinasantuan nga surat. Ala, no kayat mo ti saan nga agbidot ket nalalawag pa iti naldaw-aldaw ti panakaamom. Imbag pa iti panakipagpagnam ken ni Apo Dios, siraragsak, si papamati. Masapul nga awaten tayo ti sao ti Dios ang madardaras iti nakem ko agraman ti dakkel a kinapasnek. Adalag ti Biblia tinaldaw-aldaw. Managkarkararagak itinaldaw-aldaw. Ipakamukmut digito'y nadadal kaligiti sabsabali. May isa natakneng nga lalaki na namamok ket nanipod iti pimusay anapanen na ginanaken tanem ang kumalipatan. Kinuna na Pastor Ariola, kabayatan ti panagbiag ko, nanipod pa'y, nagbautisarak amamati, nakamkamang ti Iglesia Adventista del Septimo Dia.
pagbiagak isin sao ni Apo Diyos. Ang kumalipatan ti kuna da ito yung akabsan. Amoy ti kuna na. Inaldaw-aldaw sa 15 minutos. Basag tinasantuan nga surat. Sa 15 minutos agkarkararagak mayat. Tapno may lisyak iti basol. At pagbiagak digiti inadal ko tinasantuan nga surat. Sa 15 minuto usarag dayta nga mapan kadagiti gagayem ko wenno agkulapak ti telepono ipakamuk tinakaskas daw minaramid ni Apo Diyos ti panagbiag ko. Babayan ti panagnak iti pamati. Wen gagayem iti Job 23 versikulo 12 kunana kastamet amasapul ko tina espirituan nga panagnak ken panakaam mo. Itinaldaw-aldaw. Pagbiagak ti sao ni Apo Dios. Gagayem, nagbibiyag tayon kadagiti kamaudian ng tao. Ilaing talged tayo isu iti panakay saad dayta nga pamati ipanagtalek ken ni Apo Dios babaen kadagiti sasaw. Kasano kadi mabalin ko nga awaten dagiti bendisyon manipod ka dagiti panagadal ti Biblia. Adu dagiti bendisyon gagayem nga saan nga matukod. Inton adalon tayo tinasantuan nga sao ni Apo Dios. Amuyo ti tao nga mga ramid ti pagayatan na ti makatarus iti adal ni Kristo. No dayta nga tao sa limutmutan na ti pagayatan na saan apanagadal ken panagdengaglaeng ti Biblia iti kanayon nga umayan dagiti bendisyon ti Dios. No diket pay uyugan ti ayat ko nga mangtungpal kadagiti pagpag. Agtulnog ibaga ni Apo. Mga gayem madumdumyeng. Nasken at ipanagadal kakuyog na ti panagtungpal. Santay aramag, no, basbasahin talaga at santay mat i-aplikar kas nga la simbrek ijay may isang alapaya grimoire mong laeng nga awan ti banbanag na. Tas ken gagayem nga magadal tayo ti Biblia kakuy-kuyog nga dayjay aksyon managtungpal tayo. Tulungan na tayo kumani Apo Dios. Pangaramid ti anyaman iparamid na kadapag. Panagbiag tayo, itinaldaw-aldaw, kani Apo Isus. Nagyaman tayo ti daytoy nga adal, nagyaman ak kani Apo Dios, yuko ti Biblia, asurat na kanya, at babaen ti panakabalin na matlaeng, narigagayan tayo, ramid tanyaman, ibang ti Santa Biblia, at nalumawlawag, iba na kamuti. Tanda ni Apo Diyos na magindalan ka namin. O Diyos mi, amanagayan mo. Agyaman kami nga daka kadagiti puspuso dagiti kakabsat king gagayem. Tuktan mi itan ti puso. Tapnumadan kami ti kinalawag ti kinaput. Natalged nga panagpamati. And may dalan ka nagtumpal. Pamindisyon ti langit. Nagbati ka dagiti amin, nagagayem manundugeg. Nagbuy-buya ti dahi ti kanito. Sipod na din, awat mi dati napateg. Naganda. Amen. Gapuna jay langit, gapuna